ffynnu ma heddi I lansio fe. Mae hwnna'n gyffroes. Wi wrth y modd yn gweld y plant yn defnyddio technoleg fodern nawr I adgyfnerthu strategaethau darllen a sillafu I gefnogi cynllun Tric a Chlic. Mi'n teimlo bod ni wedi cymryd y camau ar y bach yn ôl sefyllfa ariannol fel petai I gyhoeddi yr adnodd addysgu I ddechrau fel bod yr athrawon yn medru symud ymlaen yn syth I wneud y gwaith dosbarth a'r grwpiau ffocws. Ac yna, wrth gwrs, mae'r darpariaeth, cyfoethogi'r darpariaeth yn hytrach yn yr ardaloedd yn medru fod yn fywiog yn dyma I fi y chwarae yn y cyfnod sylfaen. Ac wrth gwrs, mae cael yr app fel adnodd ychwanegol yn sicr yn adnodd sy'n mynd I gyfoethogi'r ddarpariaeth mewn ffordd hwylus-hwyliog, naturiol ac wrth weld y plant wrth I bore yma, mae'n amlwg fod yn apelio'n fawr at y bechgyn hefyd. Ac wrth gwrs, dyna un agwedd o'r byd addysg mae angen I ni edrych arno I sicrhau fod y bechgyn a'r merched yn cyflawni ac yn cyrraedd I potensial. Yn ein dosbarth ni, ni'n defnyddio'r app Tric a Chlic yn eitha aml yn ddiweddar. Mae fe'n cael ei defnyddio'n adael ddarllen i'r plant fynd ati yn annibynnol I fynd ar y gwahanol gweithgareddau, ymarfer I ddarllen, gwrando i'r synnau ar y cyneuon, a wedyn ymarfer I ffurfio. A mae hwnna wedyn yn adael ddarllen am y diwrnod, ond hefyd mae fe'n am pethefnos, felly mae fe'n cyfle nhw ymarfer o hyd a mynd ati. Hyn os mae wedi gorffen gweithgaredd, mae lot yn dod lan I ni yn gofyn o gallwn ni defnyddio'r app. Ers ni cael y noson ar ôl y hyfforddiant a'r rhieni cael gwybod ynglyn â'r app, oedd llawer o'r rhieni'n dweud yn barod bod yr app ganddy nhw, a pan nhw'n dod mewn, mae'r plant yn dweud pa canedd maen nhw wedi cael ar yr app, a wedyn gallwn nhw mynd ar yr app yn yr ysgol a dangos nhw beth maen nhw'n ei gatre, a mae'r rhieni yn gofyn weithiau dan fod negeseuon yn gofyn am Tric a Chlic neu gofyn sut gallwn nhw herio'r plant ymhellach yn y gartref. Sa'n credu weithiau bod nhw'n sylwi bod nhw'n dysgu ar yr un pryd, maen nhw'n dysgu trwy chwarae a maen nhw'n mwynhau yr elfen chwarae ohono fe. A wedyn pan maen nhw'n mynd ar yr app, maen nhw'n gweld y cynnydd, ond eto mae fe'n hoelus, mae fe'n gweithgaredd hoelus yn nhw'n wneud. Mae fe'n rhywbeth, mae'r plant yn gyfarwydd achos mae tabledi gyda nhw adre, mae fe'n cyswllt neis. Mae'r plant yn gallu defnyddio nhw ar lawr y dosbarth wrth i nhw wneud ysgrifennu os mae trafferth gyda ffurfio. Ni'n gallu tynnu'r app mas I ddangos rhywbeth maen nhw'n gallu gweld sydd yn amlwg sy'n gweledol a deiniadol ac yn addas i'r plant.